Lagi ngapain nih, Dila? Maju dong, biar kena tulangnya. Itu nggak kelihatan tulangnya. Kamu diituin. Itu Dila, didatangin sama temanmu tuh. Namanya Toti. Toti yang ganteng, kucingnya tetangga. Datangin dong Dila. Kasihan Totinya tuh. Ngapel tuh, Lagi ngapel kamu. lagi Tuh, ngapelin. Totinya tuh Dila. Ini Nari nggak mau gabung. Nah, tuh ganteng banget Di tuh belakangnya ada Totinya. nonol itu. Tuh. Di belakangnya Tati ada nonol, awas digabrus loh si Tati loh. Hmm. Tuh lagi diincer-incer sama nonol loh. Tuh di belakangnya Tati, Oh iya. lihat nggak? Ah. Tuh mau gabrus tuh si nonol. Hmm. Tuh Dila. Nah, Dilanya nggak maju. Enggak, Totinya juga cuek aja karena di situ ada yang ngawasin si Nonol tuh. Tapi Ganteng, Tati nggak ngerti tuh kalau ganteng ada yang banget. ngawasin. Yuk, ganteng. Dila di Ini Dilanya. Kamu didatangin sama Toti, Dila yang cantik. Tuh Toti ngapelin sama udah ganteng Tati. banget tuh ya, Toti. Ganteng banget kamu. Tuh dekat buntutnya. Ini temennya Dila. Namanya Toti. Tuh Reno di belakangnya, ada Reno tuh. Mana berani Reno, awas, awas gabrus tuh. Tuh Reno tuh. Ya. Ini si Toti. Ini Dilanya. Dilanya kamu maju Dila. Tuh. Ini Toti. Itu di Reno. Ya. Oke deh. Damai-damai selalu ya.